West Karbiang lo Rongkhang constituency angkang Rongkroy Habar Longpen Sangpi Levis Derapia Supi Quintelia Hansepi Northeast Talent Fashion Star Icon Surihini Rankore ke Thom along second runners up anong Kachapalong don. Kedamdang jakhong ni phai krip ho arni di phurong sope along ke padupon Northeast Talent Fashion Star Icon Surihini Rankore ke Thom along West Karbiang long Rongkhang constituency alo Rongkroy Habar Longpen Sangpi Levis Derapia Supi Quintelia Hansepi setami tin kategori along cepati dunsi second runners up anong cepalong dunlo. Quintelia Hansepi tin kategori kedamtang tumpreng along ke padupon Bohagi Mela along setami tin kategori along cepati dunsi second runners up apen best figure cepahai dunsi mesen along cepalong dunlo. Nili non nadak setami mesen anong ilong dunlo bon setami nili aprang anat kingkam kache Jordan jap hana bangki sumindar adang along setami kache pati dun jap han ning ke hangdo pusi Quintelia Hansepi pen ning jepom halapu alang phan bangsu kache pati dun ahur ke than kache padu ka bangphi afia tok bipia phan setami kachoro pajirpon nili meni Quintelia Hansepi Nangrong men ke Rongkroy West Karbiang long kapen ni kaprohi ang den ke class 9 ini kaprohi ang adin ke Don Bosco Higher Secondary School sa Jong Thanji Northeast Talent Fashion Star Icon long sini second runner up lason ke dantang stamin nanya lo kapre ke cepati dun dulu mah dulu aku nalo cepati dun tang ke dak tumpreng bhagi mela long stamin ni cepon dulu second runner up and best figure acha lason dak thag mon ke bang gilang stamin lo kapre ke cepati dun ji phani hang dolang mah international long stamin ni hang lo la pen ni world stamin cepalong ni hang alang litum han stamin ni churuk pikan nang support dun pa angko ang dengan kang tu jili dun ji pan stamin ni chubor ipon ko pen ni pe han stamin ni churuk pikla ampe maning ni arong ulo na kelong dun stamin la cepati dun dia prang so la puson ke haiji pan la puson nang ninge thei dom ma ke cheng Dongkam kaben Wiki Be Karbiang live.